Ini ada gamis. Nah, ini gamis bahannya bahan Bangkok. Ini langsung kita ambil di butik ya. Jadi baju kita, gamis kita bahannya itu bahan-bahan butik, dijamin lah. Nah, nggak akan ada samaannya ya ini kalau di sini. Nah, ini dia free skirt ya, free skirt. Tapi depannya aja, belakang dia nggak free skirt. Nah, seperti ini. Ada tali. Ini LD-nya bisa besar karena dia bahan free skirt, jadi dia bisa besar, bisa kembang seperti ini. Nah, untuk tangan, bentuk tangannya dia ngaret, jadi tetap kalau untuk ambil wudhu itu nggak susah. Untuk lehernya beb, kerah. Nah, untuk kerahnya, nah dia bentuknya tuh kayak gini. Jadi kalau pakai jilbab yang agak kecil juga bisa, atau dibentuk dengan pasmina, iya. Nah, dia kayak gini. Ini paling the best lah, paling aku sukai dari pertama lihat udah suka ya. Pasti banyak yang minat. Untuk warna banyak warna, tapi memang kita readykan dulu satu ini. Kalau mau ada yang pesen nanti bisa. Nah, oke, kita bahas untuk harga ya. Harganya tetap murah di kita. Kalau kita cari di butik, contoh kita cari di butik, ini pasarannya harganya 270 sampai 280 ribu. Jadi yang murah itu cuma ada di kita, tapi tetap bahannya itu nggak murahan. Oke, cukup 200 ribu udah bisa dapat gamis cantik kayak gini. Ini bahan Bangkok ya, susah dicari loh. Nah, jadi yang diorder itu bajunya, jangan orangnya. Oke, segera diorder ya.